Selamat hari Minggu madihita saluhutna. Selamat hari Minggu. Goar ni mingguta sadarion ima minggu palmarum mare-mare dengan topik marulop-olop ala asini rohani debata bersorak-soraklah akan kasih setia Tuhan. Marende maita sian buku ende nomor 360 sada ayat sada rodi ayat 2. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni tondi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon, amen. Asi maroham di au ale Jehovah, ay targogot do au, maras do rohaku dohot dagiku, ale anggo au, tuho do au marhaporusan, ale Jehovah, nikudo hodo debataku marguru tu tanganmu do aka parsoriokwi sai palua maau sian tangani aka musuku dohot sian aka na mangalotongi au ale Jehovah sai unang paurak au ai hodo na hujou sai palua maau marhite-hite hati goranmu. Haleluya. Ale Tuhan Yesus, sasada hodo si pangolu padomuhon jolma dohot debata. Hupuji hami guarmi, jala hudok hami mauliate tuho ni saluhut na binahemi. Patupahon hangoluon nami. Saidongani mahami marhite-hite asi ni roham. Asau pikiri hami toktong natinaonmu, dohot hamamatem. Asa warsaki hami dosa nami. Jala asa tubuh hami dihaporsiahon nasitong, jala asa maroha haolongan hami uhud madok mauliate tuho. Asa olo ami mangihuton horo dihamatean, ale Tuhan Yesus, dihoma tama puji-pujian di tonga-tonga ni saluhut huria, naung tinobusmu, marhite-hite mudarmu nabadiai, olat nion rodi saleleng lelengna. Amen. Datang
Tatangihon masikat ni patik ni debata di mingguta sadarion. Ima sian Titus 2 ayat 10 sada rodi ayat 14. Ainunga tarida asi ni rohani debata si bahen haluaon ni saluhut jolma. Diajari dohita asa taso adahon roha naso daulat rodi aka hisap-hisap tanoon asa tapangarangehon hato ngamon hati goran dohot hadaulaton tagam dihasianganon. Laos diajari dohita paimaimahon hatuaon natahirimi dohot hapapatan ni hasangapon ni debata na balgai dohot Kristus Yesus si paluai. Ay dilehon do dirina humokop hita asa ditobus hita sian nasa hajahaton asa urasona di dirina bangso naung ibana na punasa na olo maka padoton aka ulaon nadenggan atong rap mangidogogo mahita tu debata laho mangulahon patiknai. Ali Tuhan debata say pargugoi mahami mangulahon nahumbar tu patikmi. Amen. Tatopoti madosata tuado pani debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Pargogo naso hatu dosan. Pardenggan basa doho jala ro di saleleng-leleng na doa sini roham. Sai marpamuati maroham di hajahaton nami. Jala sai unang beingot aka dosa nami. Ay jod-jod dohami mardosa maradopoko. Jala jod-jod do husungguli hami rimasmu marhite sian pangalaw si nami dihatam. Ale Tuhan Jehovah say unang paingot-ingot pangalaw sion nami. Unang alang asi ni roham say urupi mahami. Ho ale Tuhan debata hatuaon nami. Palua hami jala sesa dosa nami. Alani anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Dabegema hata baga-baga taringot tu hasesaan ni dosata. Adong do dihita situa ni malim na songoni. Nahudul di siamu ni habangsa di hatong ngamon di banua gijang. Dibaheni tarabahen ibana do pangoluhon ro di ujungna. Akan nasadok ro tu debata marhite hite ibana. Na mangolu do ibana toktong asa ditangihon nasida. Hasangapon man di debata na digijang. Amen. Amen. Tatangihon maturpuk epistel di mingguta sadarion natar surat sian Yohanes 12 ayat 12 rodi ayat 10 onom. Dungi torang ni arinai di bege halak na toropi naro tu pestai na naing Roma Yesus tu Jerusalem. Jadi dibuat nasida maak kamare-mare lama nomu-nomu ibana huhut di jauh-jauhon Hosianna inasupasu manaro merhite goar ni Tuhani Raja ni Israel. Dungi dapo Yesus mahalo desada ima dihuduli hobar tunatar surat. Unak ko mabiar borusion idama rajam do naro marsihudul di anak ni halode. Alai dang diatusi akasisian naihian dungpe marsangap Yesus asa diingot nasida naung marhaho naan tu ibana dope natar surati do di pambahenan nasida tu ibana ima sahatna martua maakan na tumangihon hata ni debata jalan naung peopsa. Amen. Jesus,
dakon maha porsiaot tai, songon nahinati dakon ni dongata saha porsiaon di sadok portibion, rap mahita mandok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pergogo na suatu dosan, nato mapalangit doho tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah na sasadai, imana di tubuhon di si Maria, na gabe-gabean siya tod di parbadia, andorang suabubuan. Ido tuhata na tumao na bernit, di panguan ni silatus, na mate terpajal lo ibana di hau persasilang, na tua tubano toru dung di tanom, na mula mangolu di hari patuluhon, na manai tu surgo, lahundul tu siamun di debata Jehovah, amanai pargogo na suatu dosani, di simai bana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu dohok na mate. Au porsea di tod di parbadia, jaladong sada huria na badia, huria hatopan elak Kristen akan abadia, dohok dihasesan di dosa, dohok dihatai na mandok, mulak mangolu sogok daging ni halak nang mate, dohok diangoluan na sora suda. Amin. Tikting namasa di Huriata di mingguan tanggal 20 Maret tahun 2021. Na perjolo danak nasorang. Di basa-basa tuata dosa danak boru di keluarga ni amang Daniel Siboya inang boru hutapea. Nah di hari Sabtu tanggal 10 Maret 2021. Inganan nasida di jalan Rawa Munjul Manang Wiktolu. Napa duahon nanayang marbogas titik perjolo nang majalo pasu-pasu pabagas somma Septian Rionaldo Devinci Sinaga anak niamata Armal Saud Pardomuan Sinaga nahinan tubuh ni inatta Sarulina boru silalahi nahinan ruas ni hakebe Cibubur resok Cibubur sian huta jalan Rawa Malaka Manang wi opat doat Orwana Maria Febiana Dewi boru silalahi ruas ni hakebe Cibubur resok Cibubur boru ni amata Paulus Udin silalahi nahinan tubun inata Resdin Claudin boru sidauruk sian huta jalan Rawa Bola RT 04 RW 07 nomor 57 pamasuk-masuan di Patupa hari Sabtu tanggal 10 April tahun 2021 di HKBP Cibubur Resort Cibubur masuk pukul 8 WIB namangihut titing perjolo nang majalo pasu-pasu pabagas somma Amran Franciscus Sitorus anak niamata Lomo Sitorus tubun inata lanrahini borusi Giro SE ruas ni HKB Cibubur Resort Cibubur sian huta jalan Taruna Sada Barat RT 17 RW 05 nomor 33 WIK 10 dohot Orwana Luciana Devega Borusiahaan Boru Niamata Tupak Siahan Tubuh Inata Intan Masnur Borusi Regar ruas ni HKB Cibubur Resort Cibubur sian huta jalan Mahakam Kelapa 2 Wetan Manang Wiksia pamasuk-masuan di Patupa hari Sabtu tanggal 10 April tahun 2021 di HKBP Resort Cibubur masuk pukul 10 WIB napatuluhon jemaat yang sakit mohon dukungan doa untuk jemaat kita yang sakit yaitu na perjolo amang situa M Nainggolan wiksada dalam pemulihan di rumah. Na paduahon amang Hahu Tagalung wik 2 dalam pemulihan di rumah. Na patuluhon amang J Silaban wik 3 dalam pemulihan di rumah. Na paopatan Trimadi Damanik wik 4 dohot dalam pemulihan di rumah. Na palimahon Nyonya Silitonga baru pangaribuan
wik onom dirawat di Rumah Sakit Harapan Bunda. Na paonopon rikesia Natania buruh tahayan wik pitu dalam pemulihan di rumah. Napa pituhon pioneta baru manurung wiksia dirawat di Rumah Sakit Cimanggis. Napa beluhon amang uwe pasaribu wiksia dalam pemulihan di rumah. Napa siahon Elizabeth baru nenggolan wiksia dirawat di Rumah Sakit Haji Pondok Gede. Napa 10 amang DP Sinaga wik 10 dirawat di Rumah Sakit Melia. Napa opaton parbahaton situa na pensiun. Sadarion di permingguan pukul 10 wip patupa ni huriat tado parbahaton situa na pensiun. Situa dahlan gultom wiksia. Ala nonggo umur na sida 65 tahun. Do mutusi papung pele tujulo do kita di bagasan amplop itu lu hali permingguan. Na palimahon pertangyangan wik. Na perjolo hari Selasa tanggal 30 Maret 2020 sada ima pertangyangan wik di Minggu Pasion di gereja masuk pukul 10 sia wip. Nah nani rohotan ni wik sada tu wik onom na mangihut hari Rabu tanggal 21 Maret 2020 sada ima pertangyangan wik Minggu Pasion di gereja masuk pukul 10 sia wip nani rohotan ni wik pitu 1 wik 12 na paonopon parningotan hari hamamate itu hatta Yesus. Jadwal permingguan perningotan hari hamamate itu hatta Yesus Kristus tanggal 20 April tahun 2020 sada. Na perjolo pukul pitu wip bahasa Batak na marulan nabadia wi sada sahat wi opat na mangihut jam 10 wip bahasa Batak marulan nabadia wi 5 wi onom wi pitu wi sia na mangihut pukul 10 opat wip bahasa Batak marulan nabadia na mangihut pukul 15.30 bahasa Indonesia perjamuan kudus manang wik walu 10 sada 10.2 na mangihut pukul 10 lalu wip bahasa Indonesia perjamuan kudus untuk umum. Napa pituhon buah-buah ijuk hari Minggu tanggal 4 April 2020 sada patupani huriata do permingguan buah-buah ijuk masuk pukul 05 wip. Napa weluhon pesta perjolo perningotan hari haheheon itu hatta Yesus Kristus. Hari Minggu tanggal 4 April 2020 sada ima pesta perjolo perningotan hari haheheon itu hatta Yesus Kristus. Las pa pungu pilihan do tujolo do hita bahan pilihan tu lawan kategorial parupun HKBP. Na perjolo masuk pukul pitu wip ima wik pitu 1 wik 12 bahasa Batak. Na mangihut pukul 10 wip wik sada 1 wik pit wik onom bahasa Indonesia. Pukul 10 pitu wip umum bahasa Indonesia. Pukul pitu wip sekolah minggu praremaja online. Pukul 10 wip umum bahasa Batak online. Napasiahon pesta paduahon perningotan hari haheheon itu hatta Yesus Kristus. Hari Senin tanggal 5 April 2020 sada ima pesta paduahon perningotan hari haheheon itu hatta Yesus masuk pukul 10 sia wip bahasa Batak holan sahali permingguan papungu pilihan tujolo do kita bahan pilihan bakti pasca tu ulawan diakoni sosial ceritas emergensi. Napa 10-an pengumuman marhite tiktingon pidong ido tu sude ruas ni huriata. Napa tupahon permingguan online pukul 10 wib di bagas nabe tapasah ma pilihan mingguan online tu situa wik nabe manang tu huria
Hobar tu program kerja ni huriat tahun 2021 marhita tiktingon. Pinangido tu sudah ruas ni hurian naso pasahat tu pelihat tahunan asa pasahat bima pelihat tahun tu huria manang tu situa wik nabe. Nah 10 sadahon ruas namoding. Nunga marujung ngolu ruas ni huriata ima inang lumiana boru na 70 nahinan. Opu hati goran boru. Umur 20 tahun. Tadingan niamata opu hati goran doli pakpahan nahinan. Maringanan di jalan rawa muncul Cipayung Manangwi 2. Monding hari Minggu tanggal 21 Maret 2021. Kemudian hari Selasa tanggal 23 Maret 2021 di TPU Pondok Ranggon. Acara perninggotan di ruas ni namoding. Ujung perjalanan ni ngolu ni dongat taon laos pinai hoton tuhita do sude. Nang hita pe disada tiki toktong dosongon dasida ikomeding alani i. Toktong mahita marpakirimon na mangolu saleleng di portibion. Jalasai hobasma manaksa di hari pe hita laho manadikon tanoon. Taingo mahatan itu hatta di pangukapon bidusak lopat ayat 10 be. Mertua maaka namate di bagasa Tuhani olat neon tutu di dokter di masoh manasida sian paruh kilon nasida ay namangi hutmah tu nasida niula nasida tabu masude keluarga nang si solhot nak tinarikon ni dongata nang jumolo modingi asa anggiat tu hatta namangapuli nasida alani i martangi yang mahita di bagasan rohata jong mahita. mahita akatiting namangihut boy mata jaha na adong di warta jemaat songoni matiting di minggu te sadarion moliate di tuhata. Ta pasada maruhata martangiang mahita. Tuhan nami jala debata nami nang sombahami marhite Yesus Kristus. Mauliate hupasahat tami disudiasi dohot kolong di roham. Bodo pehami marsaur mamuji pasanga poko
terlumo bima di hari na pinar berdiamon boy toto kami marsaur molope ditongani bagas na bibi tau puji-puji tuguarmu ma par mingguan nami ditongani bagas nami suang-suang nima Tuhan marhite par mingguan namion upasahat kami do hamulaton ni rohanami siala pasu-pasum tu keluarga ni dongan nami Daniel Sibuaya doh inanami boru hutapea di pasahato tu nasida sada dak danak boru pasu-pasu matuhan dak danahon sibur magodang mai dongan ina toras namai Tuhan lo memuji pasanga pokok song-song ni mana toras na Tuhan seho manambah perbisuhi asa songon na tua-tua boy nasida gabe sitiruon di yanakonna ale Tuhan nami suang-song nido marlas ni roha rohami marningok dengga di masam na tinabamu akka umur tu dongan nami na marulang tahun di nasa mingguan sehoma tutu ale Tuhan manabai di nasida las ni roha tabay manang umur tabay manang kahipason pasu-pasu totok Tuhan na jinaman na niula na pinikiran na asa totong boy nasida makatidak koko marhite ari-ari ningoluna suang-song ni mahupasahatami dutuho keluarga na marulang tahun sehoma tutu ale Tuhan pasikopon las niroha di tonga-tonga ni rumah tangga nasida asa marhite perdalanan ni rumah tangga nasida marsanga totong guarmu ale Tuhan nami suang songonima upasahatami dutuho nang dongan nami na dibagasan parsahiton na proses pemulihan di tongani bagasna suang songonima na pihak di podomanna di rumah sakit. Tuhan mahu pasahat kami amang situ nenggolan, amang Hutagalung, amang Silaban, terima di Manik, Damanik, nyonya Silitonga boru pangaribuan, Rikesia Natania boru hutahayan, Fionetta boru manurung, amang Ue pasaribu, Elizabeth boru nenggolan, amang Depe sinaga, sehoma Tuhan nama dauni saluhut akka sahid nalohok di pamatang nasida, pasu-pasu sudia kaubat, akka sipanganon akka vitamin, suang songni tindakan medis pasikok may saluhukna, asa gabe dalammu Tuhan, mangalehon hahipason, mananggali akka sahid nalohok di pamatang nasida. Tuhan namin ang keluarga na madongani na mendampingi, leho malas ni roha, asa boy nasida marlas ni roha, pature-turehon keluarga na dibagasan parsahiton. Suang-song nima hupasahat kami tuho, ruas ni huriam, nalao majalo pasu-pasu parsaripeon. Yanakon nami Septian Rionaldo de Vinci Sinaga, doot oranna, Manna Fepina Dewi Boru Silalahi, suang-song ni Amran Franciscus Sitorus dohot oranna, Luciana de Vega Boru Siahan. Sehoma Tuhan na patuluson sakap anak dohot boru ni huriami, asaboy na sida tulus tutu pajong jokon rumah tanggana, marhite na tulus majalo pasu-pasu parsaripeon sian ho, marhite na posom. Ale Tuhan nami suang-song unido hupasahat kami keluarga na marsitaunon, keluarga papahan imanang jumolo inanami ale Tuhan. Tuhodo hupasahat kami sude pinoperni keluargai. Asa homa Tuhan na mangaleho di nasida apul-apul. Molope ngajumolo na toras nasida, manadikon nasida. Tuhoma hupasahat kami asa totong sude pinoper nasida. Hototong Tuhan mamasu-masu na mangalehon sadani roha sadani pikiran asa marhite hasadaon nasida boy totong nasida mangalakka mangihuton sude akka nauli na dinggan na pinatupan ni natoras nasida di tonga-tonga ni huria nang di tonga-tonga ni masyarakat. Ale Tuhan nami upasahat kami do sude tuho program si patupaun ni huriam secara khusus ma pemensiunan situa apala di Tikyon tuhoma hupasahat kami amang gultom na apala di Tikyon pensiun sian situa
nunga diramuti ho, diparmahani ho, di pasu-pasu ho nasida, songon situa mangula di tonga-tonga ni huriam. Asima roham Tuhan. Molope nunga pensiun nasida ho bertu aturan di huria, alai hot mahototong, na mangaramoti dohot nama masu-masu. Malon hahi pason mangaleolas ni roha di tonga-tonga ni keluarga nasida. Asima roham Tuhan, nang akka program-program nalau sipatu paon obartu pasion parningotan ni hamamate ni Yesus Kristus. Tuhodo patata misudeu laun ni huriai, ajari tuturi hami mangulahoni asaboi dengan mardala basangap di guarmu. Asima roham Tuhan satokin nai tangihonon nami mahatam na pinasahat ni naposom amanami amang padita muribo pasaribu. Sehoma tutuali Tuhan na manuturi na sida marhite todim asa di pasahat hatami nagabi patuguhon haporsyon nami. Atong dosa pangaleson nami pehu pasahat tami sesame Tuhan salpuhom may asa tamahami di julom. Marhite Yesus Kristus jalo matang yang nami. Amin. Dame ni debata na sumurung sian saluhu na roha, ima mangaramoti ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni debata di hita, ima tersurat di buku Pesalmen, bindu 30 ayat 8 sahatu ayat 16. Sai marolo polop jala marlas ni roha ma'au bahen mida asini roham na tinatapmu dangolhon na marbinotoi ho di aka hagogotan ni tondiki jala dang di padapot ho au tu tangan nis musuh di pajonjong ho do patu di halambason asima roham diau ali jahuba ai hagogotan do au pola do lotop mataku binahen ni haarsahon maras do rohaku dohot dagikku ai nunga sudah ngoluku dibahen hamarason sudah dohot aka tauku dibahen angguk-angguk merus do gogoku dibahen do saki jala dang mangalobe holi-holiku. Jadi gabe parbilean do au maradopon
sude aka alokku dohot hombarhu hundul. Jala tersonggot situtudo aka dongaku magodang. Mar siding-siding be do aka na marnida au di balian. Nungatung lupa au sian roha songon halak namate. Sobokon ngar-ngar na ambolongan nama au. Ai say hupa bege-bege do husip-husip ni torop halak habiaran humaliang say marluhuti do nasida martuptu piau membuat hosaku do dipikiri nasida alai anggoau tuhodo au marhaposan ale jahoba niku hodo debataku marguru tu tanganmu do aka parso rioki sai palua ma au sian tangan ni aka musuku dohot sian aka na manga lotongi au ima sahatna amang inang na poso bulung na hinaholongan ni Tuhan Yesus Kristus jamita di mingguon dibuhay di ayat 8 say marolopolop jala marlas ni roha maau luar biasa marlas ni roha marolopolop si Daud boasa marlas ni roha si Daud boasa marolopolop si Daud alana diurupi debatado ibana luar biasa gok puji-pujian dohot hamoleateon di bagasan olopolop si Daud di hadapan di debata. Daud selalu bersukacita dan bergembira dalam kehidupannya. Daud selalu mengucap syukur kepada Tuhan tentang apa yang terjadi dalam kehidupannya. Luar biasa HKBP menempatkan ayat untuk dibaca pertama sekali di ayat 8 menunjukkan marolopolop si Daud dan itu juga sekaligus menunjukkan minggu kita saat ini sebagai minggu Palmarum atau mare-mare dengan topik marolopolop ala asini rohani debata. Bersoraklah akan kasih setia Tuhan. Memang itu yang dibutuhkan oleh setiap manusia, bersuka cita, bergembira dalam kehidupannya. Karena hati yang gembira adalah obat yang mujarab atas semua sakit dalam kehidupan di dunia ini. Sakit di dalam tubuhnya, sakit di dalam jiwanya, sakit di dalam rohnya. Ketika sukacita hadir dalam kehidupannya, maka semua itu tidak lagi menjadi beban. Maka semuanya itu berlalu karena apa? Sukacita hadir dalam kehidupannya. Khususnya si Daud mengatakan sukacitanya itu berasal dari Tuhannya, berasal dari Allahnya yang memberikan kekuatan baginya untuk menghadapi semua rangkaian kehidupan yang ada di hadapannya. Luar biasa. Kalau kita mau melihat latar belakang kenapa kokoh, kuat sukacitanya si Daud ini, maka bisa kita contoh dan teladani untuk kehidupan kita sehari-hari menghadapi masa depan yang tidak penuh ketidakpastian ini. Ya. Kita bisa melihat si Daud memahami kenapa harus bersukacita. Karena dia melihat bahwa dia memiliki Allah, Tuhan. Makanya di ayat yang ke-15 dikatakan di situ, hodo debataku, dengan keyakinan penuh dan sukacita yang besar dengan kepastian, hodo debataku, engkaulah Allahku.
Kalau sudah berbicara tentang debata Allah, itu menunjukkan kemahakuasaan, kekuatannya. Melebihi dari segala sesuatu, karena segala sesuatu itu berasal dari Allah yang menciptakannya. Itu bisa kita lihat pemahaman berpikir Daud dari kepercayaan sungguh. Yang pertama tentang masa lalu. Masa lalu dia tahu bahwa tradisi cerita mulut ke mulut secara oral disampaikan oleh nenek moyangnya, opungnya, orang tuanya, dan siapapun di masa lalu diceritakan tentang Allah Maha Kuasa yang membebaskan bangsa Israel. Itu selalu diceritakan oleh mereka kepada keturunan demi keturunan, generasi ke generasi, termasuk si Daud ini, sehingga Daud percaya sungguh kepada Allah, sehingga dengan cerita kesaksian kehidupan bangsa Israel zaman dulu, di mana Allah yang hidup itu nyata menolong mereka, maka sukacita Daud tak bisa tergoyahkan dengan apapun di muka bumi ini. Itu masa lalu. Tentang masa sekarang, masanya si Daud, dia tahu bahwa dia merasakan sendiri apa yang Tuhan sudah lakukan dalam kehidupannya. Apa itu? Tuhan menjadi gembalanya. Makanya di dalam Mazmur juga dikatakan, seruan hatinya dalam nyanyiannya, Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Dia enggak akan kekurangan apapun karena Tuhan gembalanya, Tuhan besertanya, Tuhan bersamanya. Apapun yang dilakukan pasti bisa dijalani bersama dengan Tuhan. Ini luar biasa. Maka itu dia bersukacita, marolopolo, bersukacita, bergembira, bahagia karena Tuhan. Dan di masa depan dia bisa melihat bahwa untuk hal masa depan yang dilakukan adalah dia akan memperoleh kehidupan dengan Allah di masa yang akan datang. Ini luar biasa. Kenapa bisa begitu? Kenapa begitu kuat keyakinan sungguh kepada Allah sehingga membangkitkan sukacita dalam kehidupannya? Karena kedekatan Daud terhadap Allah begitu kuat, begitu akrab, sehingga tak akan ada yang bisa memisahkan keyakinannya kepada Allah. Maka itu poin yang pertama, bersukacitalah, bergembiralah. Sama seperti kalau kita memasuki Minggu Palmarum ini, kita pasti teringat Palmarum, mare-mare ya, di mana ada satu peristiwa dalam perjanjian baru, Yesus memasuki Yerusalem, orang-orang datang untuk mengangkat daun-daun, ya, mengangkat suara mereka, Hosiana, Hosiana, seperti epistel kita hari ini, ya, bersukacita, bergembira karena pahlawannya datang, karena pembebasnya datang, karena yang akan menolong rakyat pada saat itu datang, yaitu Yesus. Mereka bersukacita, penolong datang, mereka gembira. Nah, seperti itulah setiap hari hendaknya kita rasakan, kita alami, di mana hadir Tuhan dalam kehidupan kita, membebaskan kita dari rasa ketakutan, kekhawatiran dalam kehidupan kita, sehingga ajakan yang pertama dari firman Tuhan hari ini, marolopolop marlas niroha mahita di bagasan debata. Itu yang pertama dan yang utama di minggu ini, tentang Minggu Palmarum. Luar biasa, kita diajak untuk bersukacita. Bagian yang kedua ternyata tidak berhenti di ayat ke-8, ayat 9, 10, 11, 12, 13, 14. Ternyata dalam ajakan sukacita itu diangkat pergumulan si Daud. Luar biasa. Ternyata kalau kita baca berulang-ulang, ada pergumulan Daud yang disampaikan melalui Mazmur ini. Pergumulannya ini bukan pergumulan bangsa Israel, bukan.
Pergumulannya ini bukan pergumulan satu kelompok, bukan. Pergumulan ini bukan pergumulan keluarga, bukan. Inilah pergumulan pribadi yang disaksikannya kepada Tuhan. Pergumulan yang paling dalam yang mungkin banyak orang tidak tahu, tapi disampaikan kepada Tuhan. Karena apa? Kedekatannya, keakrabannya kepada Tuhan. Pergumulannya sangat besar. Apa bagian pergumulannya itu yang menyesakkan hatinya? Daud, seorang yang tulus hatinya, seorang yang bisa menghibur melalui musik-musiknya, ternyata dimusuhi oleh rajanya sendiri. Nah, itu yang susah. Pimpinannya, rajanya, orang yang dihormatinya memusuhi dirinya. Saul memusuhinya, bahkan sempat dikejar-kejar untuk dihabisi. Saul dengan sekuat tenaga mengerahkan banyak pasukan prajuritnya, kemanapun Daud berada harus dikejar, harus ditangkap, harus dimusnahkan, sehingga tidak ada lagi lawannya, tidak ada lagi saingannya. Itu terjadi dalam kehidupan Daud yang tulus hatinya. Bukan hanya itu, melalui beberapa ayat yang kita baca tadi, di situ dikatakan bahwa dia seakan-akan kehabisan air mata dengan penderitaan-penderitaan yang dialami dalam kehidupannya saat itu. Ya, dia pernah merasakan di mana tubuhnya ini menderita, pikirannya itu dihantui, rasa takut yang mencekam. Ya, bukan hanya itu, dalam suasana yang seperti itu, suasana yang sulit itu, sahabat-sahabat dekatnya menjauh daripadanya, bahkan malu untuk mendekatinya, bahkan untuk berpapasan saja tidak berani. Nanti takut dilihat orang, dianggap dia itu temanku, dia tidak berani. Padahal teman-temannya tahu bahwa Daud pada saat itu mengalami satu ketidakadilan dalam kehidupannya, tapi mereka tutup mata, seakan-akan tidak kenal Daud, seakan-akan lupa akan Daud, bahkan dianggap seperti orang mati. Daud tidak ada lagi, makanya tidak dipedulikan lagi Daud. Ya ampun, kenapa hidupku begini? Orang-orang dekat sudah tidak lagi melihat dirinya, menolong dirinya, mendampingi dirinya. Kesesakan terjadi. Itulah yang terjadi, penderitaan yang begitu besar, dan banyak lagi penderitaan yang dialami oleh Daud ini. Maka itu banyak penafsir mengatakan bahwa isi hati Daud yang dituliskan dalam Mazmur 31 ini merupakan satu bentuk inspirasi nubuatan penderitaan Yesus menuju kayu salib. Makanya itu sangat sinkron sekali. Pada minggu ini Yesus memasuki Yerusalem untuk menjalani penderitaan hendak disalib. Ini luar biasa, ya. Jadi inspirasi ini mau melihat bahwa penderitaan akan dialami oleh orang yang suci hatinya dalam kehidupannya. Dan bahkan dikatakan bahwa Mazmur 31 ini sebagai Mazmur salib. Wah, luar biasa. Perjanjian lama menjadi inspirasi nubuatan untuk ke depan. Mazmur salib, penderitaan yang begitu besar dalam kehidupannya. Nah, Bapak Ibu saudara-saudari yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, berhentikah sampai dalam penderitaan si Daud ini? Ternyata tidak. Di ayatnya selanjutnya baik 15 sampai 16 di situ dikatakan, meskipun itu terjadi, meskipun penderitaan terjadi, meskipun banyak musuh-musuh yang senantiasa mengejarnya, yang tidak suka dengannya, orang terdekatnya menjauhinya, bahkan lupa akan dirinya, maka Daud mengatakan, aku mempercayai Tuhan dan menyerahkan hidupku kepada Tuhan. Engkaulah Allahku. Itu ayat 15. Nah, ini luar biasa. Yang dilakukan oleh Daud adalah menyerahkan dirinya
kepada Tuhan sepenuhnya dalam kehidupannya. Bapak, Ibu, saudara-saudari yang terkasih dalam nama Tuhan Yesus Kristus, di tengah-tengah penderitaan Daud, ternyata Tuhan datang menolongnya. Ini inti daripada poin yang kedua ini. Daud menderita, dengan anugerah Tuhan, dengan kasih Tuhan, Tuhan menolongnya. Ini juga mau menyampaikan kepada kita, Bapak, Ibu, saudara sekalian, bahwa dalam kehidupan kita pun pasti tidak luput dari penderitaan, kesusahan, kesulitan. Itu akan ada silih berganti. Tidak mungkin kita bisa menghalau semua itu. Kita lakukan yang baik saja, ada yang jahat terhadap kita. Apalagi melakukan yang jahat, lebih banyak lagi orang melakukan kejahatan kepada kita. Apalagi pergumulan, kesusahan, kesulitan dalam kehidupan kita. Akan ada silih berganti datang kepada kita. Tapi ingatlah, ada ungkapan yang mengatakan bahwa ada pelangi setelah hujan. Kenapa ada pelangi setelah hujan? Hujan dulu, ya. Lalu ada pelangi. Ada pengharapan di depan bahwa selama kita mengalami pergumulan, Tuhan kita tidak akan jauh meskipun ada orang dekat yang menjauh dari kita. Ada Tuhan yang menyertai kita meskipun ada pasangan hidup kita yang selama ini menyertai, menjauhi kita. Bahkan dalam kehidupan kita begitu banyak penderitaan, tapi ingat, Tuhan beserta dan bersama dengan kita. Kita tahu setelah hujan ada pelangi. Ingat, kalau berbicara tentang hujan, ada ungkapan pepatah juga mengatakan, sedia payung sebelum hujan. Jadi sebelum hujan itu ada, sedia payung. Payung itu melindungi kita, ya. Tuhan sang pelindung. Tuhan andalkan dalam kehidupan kita menghadapi hujan. Payung itu bukan alat untuk mengusir hujan, bukan. Payung itu bukan mensulap hujan itu hilang, bukan. Justru payung itu fungsinya untuk menerobos hujan itu menuju kepada tujuan kita. Tak berhenti pada tempat itu, namun terus maju ke depan bersama dengan lindungan payung tersebut. Tuhanlah pelindung kita. Sepanjang kehidupan kita penuh dengan pergumulan, yakinkan diri kita sudah bersama dengan Tuhan. Dengan pertolongan Tuhan, kita akan sampai ke tujuan dan menikmati cahaya pelangi yang begitu indah dalam kehidupan kita. Ingat, ada nyanyian yang mengatakan, Tuhan sedang merenda suatu karya yang agung dan mulia dalam kehidupan kita. Oleh karena itu, siapapun dari antara kita, mari tetap beriman teguh kepada Tuhan. Yesus saja rela mati untuk kita. Mari sampai mati kita beriman teguh kepada Allah melalui Yesus Kristus yang telah mati menebus dosa-dosa kita. Ya, maka itu tetap yakinkan diri. Maka sebagai orang Kristen, tolak tindakan korupsi. Tolak. Ketika kita lakukan itu, tidak mencontoh sebagai anak-anak Tuhan. Sebagai orang Kristen, mari tolak untuk pindah iman karena cinta terhadap pacar kita. Iya. Waduh, aku sudah cinta kali emang pendeta 100%. Memang kalau dia mengajak kita untuk pindah iman, maka kita tolak. Karena apa? Karena kita pindah iman, pindah jugalah keyakinan kita kepada Tuhan. Dan masa depan kita akan putus harapan. Bukan hanya itu, tolak iman karena jabatan. Kalau ada usaha orang untuk pindahkan kita dari iman kita kepada Kristus, kepada iman yang lain, karena jabatan, iming-iming akan posisi, tolak itu. Karena itu sementara. Berapa tahun lah itu? 2 tahun, 3 tahun, 4 tahun?
sementara, sebentar. Tapi dampaknya kekal. Maka itu, siapapun dari antara kita betul-betul menolak semua, meskipun menderita, meskipun seperti ini, meskipun sederhana kehidupan kita, tapi mulia di hadapan Tuhan, kan luar biasa. Juga tolak untuk orang-orang yang menyarankan pindah iman dikarenakan harta benda. Mau enggak dek, gitu ya? Mau enggak dek? Saya akan kasih kamu rumah mewah, 4 tingkat dengan mobil dan sebagainya. Kalau kamu mau menjadi istri yang keempat, jangan mau. Enggak ada dalam kekristenan kita tuh istrinya yang keberapa, enggak. Setia dalam kehidupan kita. Jangan karena harta, jangan karena cinta kita, jangan karena jabatan kita dan posisi, karena iman kita. Biarlah kita hidup begini tapi hidup di dalam Tuhan, dan ketika kita meninggalkan dunia ini memperoleh hidup yang kekal. Luar biasa. Catatan bagian yang terakhir, Daud dalam penderitaan dia katakan bersukacitalah karena kehadiran Tuhan, anugerah Tuhan, pertolongan Tuhan terhadapnya. Sudah tiba, sudah datang. Demikian juga dengan kita. Hidup kita sudah memiliki juru selamat. Sudah datang, sudah tiba Yesus Kristus dalam kehidupan kita. Jangan kita katakan tidak datang. Tidak ada. Tuhan sudah datang. Pertolongannya sudah ada dan nyata. Coba kita renungkan masing-masing. Begitu banyak ya pertolongan Tuhan dalam kehidupan kita menghadapi semua masalah dan pergumulan yang kita hadapi. Khususnya sudah dari tahun yang lalu kita menghadapi ya virus corona. Kita selalu berdoa, Tuhan kiranya virus corona ini segera berlalu. Apakah tidak ada pertolongan Tuhan? Ada orang mengatakan, tidak ada. Tapi ingat ilustrasi yang pernah disampaikan oleh pendeta yang menggugah kita. Ada seorang ibu. Ketika dia menghadapi bencana banjir. Ya, banjir tengah malam menjelang subuh. Begitu naik ke atas, dia segera naik ke atap rumahnya. Begitu ya. Lalu datanglah pertolongan dari tetangganya. Ayo bu, kesini bu, supaya selamat. Oh enggak, saya berdoa kepada Tuhan supaya Tuhan membebaskan saya dari banjir ini. Gitu kan. Lalu sudah, selamatlah tetangganya itu, dia tetap di atas rumahnya. Ya kan gitu ya. Nah, kemudian Tuhan tolonglah saya, tolong dari banjir ini. Tiba-tiba datanglah petugas untuk menolongnya dengan perahu karet. Bu, datang kemari bu, pegang tangan saya biar saya bisa membawa ibu naik ke perahu karet. Saya tidak mau, saya hanya ingin pertolongan Tuhan saja. Gitu ya. Dia nunggu pertolongan Tuhan. Kok Tuhan tak datang-datang ini? Berlalulah petugas itu dengan perahu karetnya. Kemudian datanglah yang terakhir. Sudah pakai maksimal nih petugas menolong nih ya. Datang helikopter. Kasih itu tali yang bertangga pun gitu ya. Ada tangga yang pakai tali. Bu, naik bu, segera bu, supaya bisa dipindahkan ke tempat yang lebih kering. Oh saya tidak mau, saya ingin pertolongan Tuhan datang segera, enggak mau. Nah, akhirnya helikopter ini lewat dan menolong orang-orang yang lain yang ingin naik dan selamat. Ternyata akhirnya naik terus banjir ini dan akhirnya menenggelamkannya dan dia pun mati. Kemudian di dalam suatu tempat tertentu dalam alam kekekalan ya, lalu dia bertanya kepada Tuhan, kenapa Tuhan tak tolong saya? Saya kan selalu beriman kepadamu, kok saya berdoa minta tolong? Ya saya sudah datang. Kok saya tidak lihat Tuhan? Saya sudah datang melalui tetanggamu. Saya sudah datang melalui
petugas di perahu karet, saya sudah datang melalui helikopter, saya gerakkan itu supaya perhatiannya itu fokus kepadamu. Tapi kenapa kamu tidak mau? Oh begitu ya. Jangan sampai kita ya demo di akhir kehidupan kita. Tuhan sudah datang, keselamatan sudah hadir dalam kehidupan kita. Kembali kepada COVID. Dari tahun yang lalu kita selalu berdoa, Tuhan biarlah COVID ini berlalu, Tuhan tolonglah Tuhan, supaya datang vaksinnya Tuhan, tolong Tuhan. Akhirnya kita dengar dari pemerintah sudah usahakan dengan maksimal, sejak Januari yang lalu sudah hadir dan datang di Indonesia vaksin tersebut, dan sekarang sudah dibagi-bagikan. Maka itu arahan dari pemerintah dan gereja kita kepada setiap jemaat, khususnya kita yang para orang tua, sudah dikasih khusus untuk prioritas. Mari datang ke puskesmas, ke rumah sakit, mendaftarkan diri. Ternyata sudah begitu banyak vaksin yang disediakan oleh Tuhan melalui pemerintah Indonesia untuk kita semua. Datanglah dengan semangat. Inilah jawaban doa kita. Tuhan sudah hadir memberikan solusi dalam kehidupan kita. Segera terima, dapatkan. Dan yakinlah ketika kita menerima itu, kita akan lebih sungguh mencintai Tuhan yang datang nyata menolong kita dalam kehidupan kita. Siapapun kita, apapun pergumulan kita, di Minggu Palmarum ini kita diajak tetap bersukacita. Sukacita yang bukan hanya sementara, sukacita untuk selama-lamanya, karena Yesus sudah sekali mati untuk menebus dosa kita untuk selama-lamanya. Sehingga yakinlah dan percayalah, Tuhan Yesus memberkati kita selalu dan tetap beriman teguh kepadanya. Amin. Kita bersatu dalam doa. Bapa kami yang di surga, yang kami kenal dalam nama Tuhan Yesus Kristus, kami sungguh-sungguh mengucap syukur. Engkau sungguh baik dalam kehidupan kami, Engkau selalu menyertai kami. Sangat terasa sekali dan sangat kami alami dalam kehidupan kami. Meskipun banyak pergumulan kami tahu melalui kesaksian hidup seorang pribadi Daud, kami dapat belajar bahwa tetap bersukacita, tetap senantiasa bergembira, karena dengan sukacita itulah membangkitkan cinta kami kepada Tuhan, dan senantiasa beban-beban berat dalam pergumulan hidup kami akan diringankan oleh Tuhan, karena Engkaulah tabib yang ajaib bagi setiap kami yang sakit. Engkaulah Tuhan penolong bagi kami yang sedang lemah iman maupun lemah dalam kehidupan menghadapi persoalan dalam kehidupan kami. Terima kasih Tuhan, Engkau memberikan kami pengharapan, dan khususnya di bulan-bulan ini dan seterusnya sudah ada jawaban dari doa setiap kami bahwa vaksin bisa diberlakukan untuk banyak orang, khususnya jemaat Tuhan yang lansia. Berkati Tuhan agar kiranya kami memperoleh itu tepat pada waktunya. Dan kiranya setiap jemaat Tuhan yang muda dapat juga kesempatan yang sama di bulan-bulan berikutnya dengan anugerah dan kasih yang berasal daripada Tuhan saja. Sudah banyak doa-doa kami yang kami sampaikan melalui doa syafaat kami tadi. Dengarkanlah dan kabulkanlah tepat pada waktunya. Dalam nama Yesus Kristus kami ucap syukur dan berdoa. Amin. Marinde Mahita, sian buku ND nomor 435, Huhut Papungu Pelean. Saya
tangiakon ma peleata tu debata. Ale debata amanami na di Banua Gidjang, hodo haroroani saluhu silon lehon nadinggan dohot nasa ulibasa nama uli utus. Hupasahat hamima sian nilon mitu hami pelen nami tuho. Saya jalomai gabi uap na khusus di jolom. Pasu-pasu mai jala ramoti asa huparhasia kami peleanon patimbulhon harajonmu di tonga-tonga ni huriam dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhiti-hiti tondim asalam hutanda hami godang ni sileon lehon mitu hami asalam girgir hami mandok mauleate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale amanami na di Banua Gidjang, say pinarbadia maguarmo, say Roma harajonmu, say saut malomoni roham di Banotongaon songon na di Banua Gidjang. Lehon matuhami sadarion hangolua siapari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa nidongan namar dosa tuhami. Unang hami togihon tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Hai ho. Di pasu-pasu jal diramoti Tuhan debata maho. Di sondakon Tuhan debata ma bohina tuho jala asima rohana bindaho. Di dopakon Tuhan debata ma bohina tuho jala di pasaur honma damena tutondim. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati. Selamat hari Minggu, Tuhan Yesus memberkati.